Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angay, pautangan na kami ti kwartam, daigatan ko iti pilit ti tricycle gaw. Na, apay awang kwarta. Baro ka pa awan ni gatang mo itipilit ti tricycle mo. Naiskamak nga rudang gay. Yay. Nagdakkel agat at tinapukaw. Ay, day tanto mga men. Hala, ibagam no manuti ka sa pulam tayo kang ka. Kasapulak ti 5,000 ang gay. Tada pa isukat ka dyan tricycle gaw. Sige. Kang ka, tada idulduloin ko a kwarta. Ay, agyaman na kang gay. Nakasaysayat ka talaga. Managtulong ka talaga ang gay. Tumulong ka. Basta dalaki di maitulong ko. Mabit lang. Nakalaan tayo bulbulo din. Pagbutangan nga ta iti kwarta ya, tuya. Awan pa'y maigatang iti naimas sa sidain. Ay, wan nga raw, nagrigat meten ti biyag ta ita. Awan pa'y makukwartata. Ay, win nga rod Apay nga minasaan ta nagbalinabak na nga ya. Wan nga rod Ay, mangsapol ka man iti mabalinta pagutangan. Tanay, makasidsida ko iti naimas. Awan pa'y maigatang. Ingka pa'y laang umutang ije tersena ni Marikwanang. Ay, sikan ati mapan. Ang, padyam nga agpautang day abaa. Imot itan ni Marikwanang. Dinan kayat ti agpautang. Sapay awan naimas asidain ta. Pagutangan ta nga ta iti gatang ta. Ato ti ka sa pulam a kwarta, inasilma. Ay, agyaman na, Kapitan. Adan igatang ko iti agas ko. Napuukaw kumot nga men, tay pensyon ko. Kasano na po kaumaw? Ay, ijak na puutan ata. Natnag ko iti dalan, Kapitan. Kat idi nagsubliak, iti nagnaak. Awan mo dayn. Ang mga no adan nakapidaw. Ay, nalabit kasta, Kapitan. Sapay kumaata, isubliti na kapidawt. Isa pa kumaata kasta. Ang no awang konsensya ti nakapidaw. Saan mo anam na maisublipay? Diyay la pensyon ko, ti namnama, Kapitan. Tawan matrabaho. Kahit saan da ka malagip, nagitidwa nga anak ko. Nga agnanaad ijay syudad. Ay unayan dagiti anak mo. Ang bayam, ikagumaan tayo. Kunta kang dagiti anak mo. Tapno sarong karanda kamot. Agyaman na, Kapitan. Alang raw, inakaon ta gumatang iti agas ko. Ay uray di mon bayadan day ta inted ko a kwarta, ina. Bayamon. Ha? Tulong kun ka. Amom kaday badaw. Agwarwaras dito'y barangay tayo, ama nagtulong ni Kapitan. Aya, anya nga iti tultulong na kuma. Kaskin ni Ina Selma, napan ka no imutang iti igatang na iti agas na. Inikan na, ngamdinan pabayadan. Aya, nay, nagsaya atin no kasta. Siyak mamutagkid daw iti tulang. Na, Winto yang, inakumutang iti igatang tayo iti bagas. Utang kalimutan. kayat mo asawan, saan mo to nabayadan? Di nanto pa'y pabayadan tayo utang ni Bakit Silma. Siyak tulaki day nakumpari na. Ala, ingka padasan ti mangibagakan kwa na iti kwarta. Bareng ikan na ka. Ala ka din paray. Pautangan na ko na iti igatang ko iti bagas may. Na, apay ngamin nga awan igatang mo iti bagasyaw. Awan nga rod kwartami paray. Apay nga awan. Kasano mga may, kit nabangkrap kami iti mula may. Ay una yun. Ala na paray, pautangan na ko iti 3,000 laeng. Taigatan ko iti abastume kundi tuyang. Triki? Uwin paray. Nagdakilan. Sana bali na bayadak tumot paray. Sige. Kasyan ka. Ta narigat met no agbisin kayaw.
pautangan ka iti tricky. Magbayad ka. Ha? Agbayad ka inton adda kwarta. Dalawag. Ay, nalawag paray. Way, agbayadak daw. Ito yan. 3,000. Ha? Ne, 3K mat ngagpaysa. Iso, mate. Naglawag at tricky day ta. Inutang mo kaday kin ni Kapitan. Way, Pinautangan na ka magayam ngagpaysa. Makagatang dayto iti half kaban of rice. Karnay, mantika, asain bugoong kandad dumapay. hinutakak ni Parinteng. Kuna na bayadak ka daw. Ngam, uri di na mo da. Kaya't mo asawain, awan panggap mo amang bayad. Correct. Na, apay ngay adi mo bayadan. Adumod lati kwarta na da jay, so abayamaon. Malangaraw, tainak ijay ilay, inak makichinda. Maray, agur-uray ka kadimot iti tricycle apagluganam. Won maray, inak makichinda. Ay hindo kasta, agpadata. Ala aggidantan nga agpailay. Anya tigatangam ijay ilay, maray. Inak gumulpi iti abastumi kan ni Inteng. Kayat ko apunwan tay ref me. Anya ngay ti ikabil mo iti refyo, maray. Karne, ikan, longganisa a paborito, kanda dumapay. Aya, Gumatangak meten iti 50 kilos abagas me. aya. Sa nabalay, taad da jay tricycle ni Kwarog nga arkila akto. Kasla nagadu itati kwartayo Imbag man. Ay, amumet nga adda basit negosyo, Mare. Aglaklako ak iti beauty products. Uray ni Kapitan, adumot ti kwartana. Nga main, isulat tati pagkamangan dagiti maaw-awanan. Ay, adamot basit urnong na Iso ti ipapautang na. Kahit nasaya at may tagbayad damot amin nga umutang. Aya, Wun, Mare, managtulong ni Inteng, nulakit kabailan na. Kapitan, adamang sapsapul kan ka. Paunagak ka diti opisinam. Sige, pastor ka. Kasladyar na ti umutang, Kapitan. Na, ay asino day ta aya at tao. Nitunyaw, Kapitan. Aganak ka no di asawa na. Anya? Sige, Kapitan. Mabitla ang tainak ayaban. Kapitan, umutang ako maiti kwartam. Naganak ngamin di bakat ka, kut pinanawak iti ospital. Awan ibayad mi iti ospital. Anya? Awan mo sa baling asit gakong, Kapitan. No di da kailang. Mano ay mano ka diti anak mo. May kawalo di ka ipaspas ngay Anya? Walo. Awan ka. Iso pautangan naman. Nagadugay ang tiputot mo. Anya trabaho. Awang nga raw. Kat ni bakit mo. Anya ti work na. Awang mo lang, Kapitan. Na, isa kay anak nga anak. Nga mala. Awan bibiyang ko iti data. Manuti utang. Uray 5,000 ko ma. Sus, dagdag kail. Uwan, Kapitan. Igatang ko pa yung amin iti kanandag iti putot ko. Ay, ala. Kaasi kamay. Iso apa utangan ka. ay na. Umay kan ba daw agtugaw kan tamangantan na imas ti sidaan tayta. Ayos, mangandan to yan. Na imas ti sidaan ta. Adobo a karnit manok kan babawi. Ayos, mangandan to yan. Italamanin ang makasida tayo tinaimas. Ngam kasanon ngay numaibos ti abastuta. Ay, kit adan tumanin Alangaro din, mangantan. Agbaawon ti taraon. Nagmayat matan ti biyag mau kabadong. Adda kala dita sango ti tirasinak nga agtugtugaw. Awan mo't aramidag, Maray. Ay siguro, agur-uray ka manen iti mang pamirian daken ka. Nalalam, Maray.
Apay, kabadong. Di ka agbangkag? Awan nga rod kwarta nga aramatag maray. Awan pa'y maigatang ko iti binay nga imula. Apay. Manabto og latan ti bineg, itasangaw. Ay kitwa na. Ay, mangged ka, tapno ada igatang mo iti bineg. Ay, agpautang ka mga rod iti igatang ko iti binay, maray. Ay, awan may pautang ka. Kundi sa oka nga di ka magayang magpautang. Ay, ingkakat agsapol iti pakitaggadam. Saan ka nga gistambay dito tersinak? Inteng, kumusta dagiti imut utang ken ka? Nagbayad da ka din? Agbayad dan tulata. Ni kabadong, nagbayad ka din? Saan pa'y nga raw? Kasanungay nga agbayad dayjay, kat awan matrabaho na. Agbayad tulata. Ay, awan samot plano na nga agbayad. Sapay 3K jay inutang naken ka. Ay, alangan mo't alibre. Bayadan nan tulata Kaano ngay? Inton bayadan na Ay na, inteng, day tantumot laing mo nga agpautang. Maasi ka, kunam, ang amdi damot agbayad. Utang day jay, inteng, saan alimos? Ay, unay kan ba nang? Urayam ka ding agbayad da. Manipod ita, saan kan nga agpautang? Imbes nga adda urnong mo, awanan ta ipapautang mo matan. Ay, imbag kumaa, no agbayad da. Ang saan mag? Ulitam ti ibagbagam. Kung nakmatkan ka, urayam lang, ta agbayad dan tulata. Tata ba daw? Kaya't mo ka di ti matangdanan. Ay, depende ay ti sweldaw. Tangdanan ka kuma, taga-biyunam ti likodan ti balay ikaw. Tamulak man itinatang. Masadutak. Napaya masadot ka, katawan mo trabaho. Masadutak nga rod, ngagtrabaho. Naa. Kasano ngayon ti biyagyaw, no masadot ka mat ngagtrabaho. Ay awanan bibiyang mau. Sapay at utang mo kini Uncle Kaw. Kasano ngayon mabayadam, no sadot ka mat ngagtrabaho. Ay kitagbayad ak tulata. Kanon tungay. Ay awanan bibiyang mau, nukanaw. Makamu ka. Ikang kalangarudan iti trabaho. Isupay ti matgadam, ngam di mo kit din kaya. Aw, Uncle, nagbayad ako ni ti utang kaw. I-paid mo ni Jilistaam. Naipid kon. Dagiti ngay pada ka nakautang. Nagbayad na ka din. Una. Ni paribanong langan, ti saan pa nagbayad? Awan lat amok ang makabayad dahi di Uncle. Ngamin, sadut mait. Tangdanak ko mga gabiyawn, ngam di nakit din kayat. Ay, ang mga no ada trabaho na. Awan, Uncle. Nakailadlatan ni tindayo ni di parangan da. Ay, barang agbayad tumit lang iti utang na. Sapay kuma, Uncle. Awanan kanon tabadaw. Awanan isa ang ta. Kasano itan? Mangremedyo kamot na. Sika at agremidyo. Tawan amok apagutangak. Ikaw mutang kani parinteng. Sigurado apautangan na kada jay. Tama na nga asi da jay. Sikan Sikan Alain kan. Kit ilayon mo, ngay gatang itabastuta. Ay, sige. Padasag ti mapan. Bareng pautangan da. Anya, umutang ka, Marituyang? Wen kuma. Iso nga ibagaman kin ni kapitan na kayat ko akasarita, Maray. Ay, awan ni Inteng. Adda, Maray. Nangag ko itay ti busis na. Ay na, saan nakaapautangan, Mare? Jack, itulo. Nay, apay ngay, Maray. Apay, mano ko mati utangam? Uray 3K kuma. Nagturad ti rusok mo nga umutang manan iti 3K. Idinto, ta saan kayo pa'y nagbayad iti 3,000 nga utang yaw? Mabalin ka day ani kapitan ti kasaritak, Maray. Uray pa'y kasaritam ni Inteng. Tadyak itulok apautangan na ka. Naimbag, tanasabat ka dito'y dalan, pare. Apay aya.
Pautangan na kumamanan pare. Agbisin kami kinituyang ka. Kasano adi ka agbisin, kat di ka matmanggod. Awan nga rod mo't panggedan pare. Ikan na kanikwarog iti trabaho, ngam di mo kayat. Ay, kwa pare. Ay, lading itak. Saan ka apautangan? Ha, Agbayad ka pa iti utang mo. awan na talaga tuyang. Di nagpautangan ni pare Inteng. Sapay awanan bagasta. Ay, mabisinak pa yan. Uray siya. Mabisinak mutun. Kita niya nga iti kananta. Intan tebaan tay sa batikaruba. Uray tawan da. Saan mo't analoong? Urayan Tempurtantay adda kanenta. Ay, masapol amang gedan. Tanay, talaga nga agbisintan. Wan ba daw? Masadutak to mga minamanggay. Aggagetan ba daw? Tanay agbisintan. Kenas ken abayadam jay na utang mo at 3K kin ni Kapitan. Ay, sapay ko nakadyakon bayadan. Inutom latan abayadan. Ay, una, tuyang. Kat aggagetan ba daw? Tapno saan ta nga agbisay? Angkal, nagadumot ang dagiti natang dito ilamisan yaw. At dapat nagduduma prutas. Ay, inted man dagita may nagbayad iti utang na. Ken adapay nang ted iti nitib amanaw. Ha? Adapay pato. Wow! Nagsayatayin. Di adan to ilako yaw. Paadwak pa'y sakbay nga ilakaw. Ay, wun gayam. Mga laka iti pangramanam kadagita natin ken prutas. Uy! Sana balitado. Ang mga numadadaal da, ta di mi kabailan nga ibusahan. Sige angkal. Agyaman nak. At damat gaya mo sirbi ti kinalaing mo at tumulong angkal. Tumulong tayaw. Basta at dalaki di maitulong tayaw. Husto ka, Kapitan. Tumulong ka? Nulakat ka ba ilam ti tumulong? Ket da kayumat na natuyang ken tatabadong. Aggagat kayo. Tapno at dalata. Taraw nyo. Ngem, sakpay na. Kaya't may mga nakablaawan ni Madam Rodora de la Peña. Dita Ordaneta City. Ken kada kayo amin en apo. Adaayat adumdumngay kadagiti drama mi. Ala sigay, ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Anya kaditikas na pakariribukan. Agpayso nga tati ibagbagada. Akanayon nga adda al-alya iji ayan tirangtay di talaod. Alalya? Numaminsan kit kaslashan nakapapapati dayta. Saan anak kapapate, kunam? Wen. Ang permimot atak root mo, no ibagada nga adda al-alya. Agkumot ka pa iti ulas, uray nagsalimuot. Saan itan? Uray kita. Tinurad ako, takapitan nakit nga raw. Makita iti aramid, saan lang nga iti sao, intay. Nakadanon ka din ken ka, tinagwarwaras adamag, maribanang. May papan iti anya day ta adamag, maray. May papan iti ibagbagada nga alalya, di ta kanurang tay, di ta daya. Idi imbagak ken ni inting day ta adamag, kat may samot asaan anamate. Imbis nagtakrot no maipapan iti al-alya ti pagsasaritaan. Katuan, no agranot-rot labas si Jerry daw ti barangay hall, kat makigtot ladagos ni Kapitan. Ay, uray ije balay. No adda mangeg na nga uray uni ti salsaltag, kat darasin na ti agkumot. Uray nagsalimuot.
No makakita siguro ni Kapitan iti alalya, ay sumyag adi na oras ti karkarmana. Day takit din ta saan nga amo. No sa dino ti pangalawan iti karkarmana. Ay, pudno nga ta, asumin na ti karkarma iti bagi ti tao. Ay, jak amo, mare. Jak paymot ngamin napadasan a pinanawan ti karkarmana. No si ka siguro ti makakita iti bagbagadang alalya di tarangtay. Jak amaw, no niya ti pagbanagan, paray. Amangan mo't musika ti mapukaw ti limbong ti panunot na numakitam. Sa anak mo atakrot akasking ka. Alalya lang, agbutangkan. Adaya na da magmunga alalya di manog. Tao ti agdangran, saan nga alalya? Kasla ka no, may nato rin. Kumaano jak amo anakaro ti takrot mo, paray. Anya takrot. Nagkapitan na kaya no, takrotak. Makita mangarod no kabailam ti mapanagronda yarang tay. Wala. Apay kumadyak ka bailan. Di ta ka manlangan. Nailawan ko mat ngayon baga na turidak. Imbis mabutang ak iti alalya. Anya nga iti aramidak. Kumatangak man iti asukar ken kapay kagawad. Saan ka di adita banlasiw ti rangtay, di tadaya, ti ayan ti balayo ita. Wen kagawad. Apay ka day? Pudno ka di nga ada nakakita iti alalya iti rangtay. Ay wen kagawad. May saak ang nakakita iti alalya. Anya nga iti tsura ti nakitam nga alalya. Kasla madre ang nakabado iti puraw kagawad. No daduma, kasla pade ang magmagna. Pudno ka di day tangay bagam. Kasla istorya laang maaday ta. Ay saan man kagawad. Fix my heart no saan apudnaw ti bagbaga. Naibag abigat mo, kapitana. Ay, kastamot kan ka. Ay, madamag kuman. Tasi kati ka na yun di taayan tirangtay. Tasi dagkat nga rod ti balayo ijay. Anya ka di dayjay, kapitana. Si dada anak asumungbat kadagiti damagam. Ay, damagak laeng. Nupod no ti agwarwaras adamag nga ado ti alalya ija ayan tirangtay. Ay, day tatipudnaw, kapitana. May saak ang nakakita. Adapay aswang ijay. Putad ti bagina. Kasano aputad ti bagina ako nam? Tumaytayab dayjay nga awan makita sa ka na, kapitana. Ay, adaya mo't ti kasta. Ay, itila ang istorya day ta. Agpaiso ka day amapan kay jayan tirangtay inton rabi ay, kapitan. Nakaamuamit. Apay ko mapanak ija ayan tirangtay. Imbaga dagiti tanod nga agrundada kano iti agduduma apasat ti barangay. Nagpipinlustada pay. Anya ko mati nagpipinustanda. Nagpustada asaan mo kano akabaulan ti mapan iji rangtay no rabi ay. Tatakrot ka kanaw, kapitan. Ay, dakkel pa'y ati pustada. Tap no maabak dagiti nagpipinusta ajak kabailan ti mapan ijirang tay. Ikarigatak ti mapan. Dakkel gayam ti impustada. Gapo iti kinatakrot ka. Malalaman na. Imbag ta nakita ka, paray. Amom ka day, adakkel to ti kwartak indon rabi ay. Katang-katang ko naman. Pangalaam ngay kuma. Nakipusta kadagiti kakadwa. Masigurado may ang mga bak kamay. Anyaya ti pinustaam. Ay, saan kong ibagbaga, tapno saan na masukal. Masigurado ang mga baka. Ay, sigurado ka pare. Anya kita sanay. Iso nga gagatal lagi ti dakulap ka. Tamaawat ko ti kwarta nga bakag inton rabi ay. Ay kagawad. Nakipinustaya ni Paribadong maipapan iti ipapan ko ijirang tay no rabi ay. Iso tinangirugay, kapitan. Nagdakkel pa'y ating pustana. Katawa. Tanam namaan na ang mga bakanaw. Imposible kanaw akabaalam ti mapan ijirang tay inton rabi ay. Anya kumamat tiada ijirang tay. Tay baga na ajak kabaalan ti mapan ijay.
Adda ka no nga rod alalya ijay. Kasano ko maamaamuan dagiti tatao no mapanak no saan? Adda ka no mang surot kan ka inton rabe kapitan. Kastaya! Anya dagita agkakanat. Adda bawang, adda asen, ken adda disol. Ken no anya pa'y dagita. Ay anib dagitoy. No, adda kanumot dagitoy ka di nakakano asit ganti alalya. Na, sa dino ko matipapanam nga ayan ti alalya, tapno di nakaasit gan ako nam. Ay, ijay bagbagada nga umok ti alalya. Anya, adda ayamot umok ti alalya. Eh, mapanagnakan ita, no po no ti ibagbagada, nga dal alya ijay ayan ti rangtay. Kasano ko maama panagnakam, loko. Maiturad mo nga rod, ti mapan ijay. Ikar-karigatak, tapno maabak iti posta ni Paribadong. Na, kayat mo asawan, gapo iti posta, iso atim murad ka. Nadamag mo ka din ti may papan iti pustaan da ka badong, Maray. Kasano day ta apostaan, mare? Ay, ilawlawag mo man. Ni kabadong tinangirugay. Nagpustaan da asaan kano ang maiturad ni Kapitan Timapan ijerang tay tatakrot kanaw. Ay, mas daawak. Tako na ni inting amaabak kano ni Paribadong. Kaya ta sa wunday ta at timurad ni Kapitan. Takuna na ang maabak ni kabadong. Ay, jak nga rod na awatan ana imbag ja imbagana, mare. Basta ko na ang maabak kano ni Paribadong. Ay, mayat apadaanan day tanurabi Maray. Agree da makmanmat. Takitaag no anya ti resulta ti amay. Ikabil ko ti spotlight dito'y muging kao. Ikargak iti sikot ko ti inubon ko nga ado nga bawang. Ikabil ko mat iti bulsa ti pulok ti disol. Kanda iti dado mapay nga anib ko kontra alalya. Kalpasan na. Agjakitak tapno saan makita ti taaw. Mangsipsipot kanya nga ado ti anib ka. Agsagawi siwa kapag na iti kalsada. Ipakita kampay ide sa anak ang mabutang. Tapno maabak ti sinalbaga Paribadong iti postaan. Di nasingpet at tanod ko ti ipangabakak. Nakiposta ka no, sa anak mo't natakrot. Masigurado nga damang sursurot kanya kita. Kunwara, agtugawak iti igitirang tayo. Oops! Nakatugaw akon. Ayan na nga tatitawa mang sipsipot kanya. Dati mangmangag ko nga agsangsangit. Kumitak iti baba. Ha! Anda ubing nga agsangsangit. Ang saan mo't nga alalya. No di kat pudno at tao. Nakitaan ta kasarita. Oops! Apay nga ada ka dito'y balong. Kanya ti aramidam iti kastoy nga oras. Mayak dito yata kabutang ko ni tatang ko no nabartag. Agkabil ngamin. Kabilin na ka ni tatang mo? Saan la siya? Pati ni nanang ko. Ay, sana nasayat day ta mapaspasama. Masapul amay kan iti leksyon day ta nga amam. Saan mo nga ibagbaga ka ni tatang kong impulong ko Kabilin na kami ka ni nanang ko. Diyak ipalubos sa mapasamak day ta balong. Umay ka di balami. Masapul ang makasaritak mo ti amam. Ala, umay kan. Ipabalod ko, no saktan na kayo iti inam. Adda ni Kapitan. Ada kibin nang gaubeng. Apay nga ada kayo dito tirsi na katrabiain. Asino day taubeng, Kapitan? Rinisyok ija yan tirang tay tagsang-sangit. Ha? Kaya't mo asawan, naggapo ka, ija ayan tirang tay, Kapitan. Una, apay mas tao ka. Inak nga ron tinulungan ti ubeng.
Damagan nyo to ubing no agsasawak iti pudnaw. Pudno ti kunan ni Kapitan na nakagawad. Ay, kasta ka day. Ay apay nga addaw bing ijay iti kastoy nga oras, Kapitan. Damagan nyo ti ubing. Tapno mamati kaya. Adda ka di makan ditoy, Apo Kapitan. Mabisinak unay. Inta iti balay-balaw. Ada nabati nga in na po ijay kan masida. Ayan ti balayo, Kapitan. Adayo kami ngamin. Isuasaan ko nga mo ti ayan ti balayo. Tagarod iti balay mi. Kayat ko ti aginanata na banugak mait. Ado ti inararamin ko ita nagmalang. Kasanungay ni nanang ko. Mapantanto inton bigat iti balayaw. Masapul asaan na nakabilan ni tatang mo ni nanang maw. Kabut-butong minitatang ko na mabartek, Kapitan. Kumabil. Kaslapay mat nga rod al-alya. Sino tao beng inteng? Ing kapaigawan iti kanin na tamabisin. Saan nga alalya tinasarakak ijerang tay. Nung di kat nakakaasing nga ubi nga agsangsangit. Kayat mo asawan. Ijay ayan tirang tay tinakasarakam kan kwa na. Wan nga ron. Ang pakanampay tamabisin. Sige. Pakanukon, takasaok kalpasan amangan. Jak mamati nga dal alya jerang tay. Marites lang dayta dagiti tattaw. No kasta. Saan ka nagbuteng anapan ijay ayan tirang tay? No jak napan ijay. Jak na amuan nga adagayam dakas ang mapaspasamak iti pamilya dayta nga ubing. Ay, kasla nakarkaro pa'y nga road ngam ti makakita iti al-alyan no kasta. Apay nga iwarwaras mo nga ado ti al-alya iti ayan tirang tay. Tapno awan ti adaw ama panijay, Kapitana. Kanaayon gamin amatakaw dagiti mulmula mi ijay. Ay, sinalbag ka. Inaramat mula ang gayam ti balikas nga al-alya akas pangbut-buteng. Anggam, saan nga umno dayta? Bimas na iti agtakaw kadagiti mula mi iti aglawlaw tirang tay. Ay, suray, Kapitana. Ay, anggam, adamot kit dinagsayaatan ti imbagam nga al-alya. Taadda na doktalan ni inteng ijay. Anya nga iti resulta jay damag kaw, apustaan da pari badong maipapan iti kinatakrot mo. Kit inabak da sapay dakkel ka no. Kung guna na. Hangam gapo iti imbaga da apusta kan al-alya. Timurad ka anapan ijay. Kat adda pa'y naduktalan kan nasulbar mo aparikot. Nagkaripay ti ama ni Kaloy, dinan ulitain. Tapno sana may darom. Agsungbat iti madi nga inaramid na. Ay katwan Ay, isugayam ti al-alya apagbutbut ngan ti pamilya na. Ang saan itanta nagkari. Imbagak, no di agsardan. Paarestar ko iti pulis ti salbag. Kasla al-alya apagbutbut ngan ti pamilya na. Good job, Kapitan! Saludo kami kan ka. Oray takrot ka, naturad ka matgayam, no kasapulan. Ala sige, didan tinaggibusan, ti may sapay aparam. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Papanam ka. Nagpudot ti panawen. Sapay kaduan pa'y taasaw.
Inakagkayaw, ijabantay. Awan gamin pagsungrod. Ay pagkaywam adi apo ko makabalay maw. Saan si kakaka? Napadnakitang dan, kapitan. Imbag nga igatang iti bagas. Ay agad nagkakaka. Sapay medyo adayo ijay bantay. Awam mo nga rod maala akayaw di taas sidag, kapitan. Kapilitan asumang at datao ijabantay. Adamat kat kadwam nga aswa. No da ulag kat ikaluya na ka. Haywan kapitan. Talaga surot-surot daytoy nga asaw. No sa dino ti papanak, sumur-suraw. Inteng, asino jay kinasaom abakit? Ni bakit bitya? Mapan ka no mangayo iji bantay. Kadwa na ti aso na. Ay uray kumamot no makaawit ti aso iti kayo. Saan may? Bagla kadwa na iji bantay Sa bagay. No maminsan kat uray asaw, kasasao tayo may. Sa paitala ang anaulap ti tangatang. Agtudon sa. Nasaya at mutkit din no agtudo. Nagtapok ti kalsada. Ay, magango pa yun dagiti masetas ko. Agasaw, tayo di gimatangak iti LPG kat ngimi namanaw. Ay, day tangarod ket mare. Adon ti mapanag kayo ije bantay manipod ngimi na ti LPJ. No kumamot ada pagbantayag dito iti Ersinak. Padasag kumamot ti mapanagpidot iti routing iti bantay. Kayat mo, taagkuyog tamot ang mapanagpidot iti routing? Sayang magrikupak maray. Mapanaggumatangan adita sa bali at Ersina. Ay, sa bagay manumot laeng nga ti maawit ta akayaw. Sapay medyo adayumot ijay bantay. Nay, agurod mo tay. Tumudo nga ta. Ay, nasaya ka no tumudo ta nakirat ti daga. Awan pa'y kat makandag itinuang kadakaldingan. Ganjay baka kidiya paray. Awan mo makita na lang to aruat. Ang, no kastoy ti chimpaw. Ado mo ti mapidot a routing iji bantay. Ure ado ti ruteng, no di mo't kaya ti baka akanay, nagiti ruteng, ay awan serbina Pagsongrod ti kahit ko asawan. Sana kanin ti animal. Ha? Hey, kung kunak lang mata paray. Seryoso ka nga minuna itangal daw kay. Ay na, agtudo mo't laengan. Masibugan dagiti masetas ko. Ayam tamasitas. Na. Importante kat agtubo ti roon. Takanin dagitinwang wano dingwan. Di ka man kontrabida, inteng. Importante mo't kanyak dagiti masetas ko. Asus, ipigsa na ti tudo na. Agangin pa. Na, alipugpug samot tayo. Nakagintawan ti na mag-aadaga. Nagalis lang ti dalan, nukas ting agtudo. Agsipnutan, ngam pay ni apong ko. Napanan na nga ta. Ha? Apay nga ngas-ngas-ngas ka nabasbasa ka nga asaw. Ayan ni apong. Ay, anya ti kaya tasawan ti panag-ngas-ngas-ngas mo? Diyak maawatan. Ay, ala, intay jayan di kapitan. Pagpatulong tamang birok ka ni apong. Ay, ne. Apay nga agkot ko ti marmar ka nga imay dito yung balay, barok. Ningamin apong ko, kapitana. Agsipnutan ngam awampay laeng. Ha? Imbagamot ni inting itay malam, nakita na anapan kanu ijay bantay, tamapan agkayo. Ngam awampay met. Ay, aguray tapok kawak ni inteng. Adda di tarwar, adda ngamin araramiden na. Inteng! Umay ka man ditoy! Adda makasapulkan ka! Ay, anyat masapol mo barok. Nasimbitin. Awan pa'y ngamin ni apong ko, kapitan. Si Mang Pati aso akadwa na nga agnes-nges-nges. Ay, awan ni apong mo kunan. Doon na lawag pa. Hindi pa nakakita ka na pa nangayaw. Ang mga no idinagtudaw ko na igalis. Ang mga no sana makapag nangagawit, kapitan. Madida ito yan. Masapol nga intay sa pulan ni apong mau. Saan mo't siguro nakitaray, tabakutan? Sana makataray ni apong ko, kapitan. Sa balit kayat ko asawan. Ngabayam,
Amangan ka ngagpasuno na igalis iji dalan na iji nagtudo. Amangan no natulay. Ay kunakman numapan kayon. Anya pa'y laayat ti sa pulem. Sigurado anasip nga makadanon kami, Jay. Alak ti flashlight. Kan awagak dagiti tanod ta ingkam aganop. Anya nga aganop at ang tang-abom mait. Agbirok iti tao ti papananyo. Saan kat nga aganop? Ada di tana. Nung ada makita mi ang nakaapon nga abuyaw. Di tiliwan mi. Di kasla kami mula naganaw. Ay, jakman amukan ka, inteng. Ay, ingkayukit din. Tamangan no anya pa'y tinapasamak ka ni bakit betya. Talaga amapan kami, uray di na kami ibaon. Ay, irekap mo, anala yung tiri daw, no awanak. Ilukat mo, no siyak ti umawag. Papananyo ka di paray. Rumabeeng. Kwa, ingkam biro ko ti tao. Kan aganop mo na, no ada maanupan. Anya kitag birok iti tawa rabi-rabeeng. Apay asino di sa puli nyo atawa ya, paray. Di kakabit siya. Ay, umay kakiti, tapno ada kadwamay. Apay mapukpukaw ka din ni kakabit siya, paray. Napan na nga yung maging gaita ka awampahay. Apay ngay, anya nga tinapasamak king kwa niya. Sungarod gayon tayo sa pulay, tawa makaamo no niya't napasamak. Pagrebangam ka di pa iti mang sapol, iti mapukpukaw atao, paray. Oray kumaano saan arabrabe. Ay, umay ka no kayat mo. No, di mo kayat, di saan. Mala, humaya nga rod, paray. Parang nga makita tayo nga buyo ang nakaapon ka nagiti kay-kayaw. Ay, ibulos mo day ta asom, ta suruton tayo kardaw. Isuti mang ito daw, no ayan ni Apong Mau. Bun kapitan. Adaytan. Agdardarasin na sumangat ngagturong iji bantay. Nagparta matinti aso atin maray. Maudi tayo, Mike. Saan mo apagtarayan asumangat? Di ka makataray asumangat. Nagrigat sumangat. Ay, inayadin tayo lang ti sumangat. Nagalis ti dalan, ta nagtudok ingarad. Sige. Ayabak tapno saan ngagdardaras a sumangat. Tu. Di mo na'y partakan ti sumangat. Di ka makakamat ka. Lalakay nga minti kakadwak. Unay kan. San kami mo't unay alakay? Nagalis lang amin ti dalan. Iswa narigat ti magna. Ha! Nangagyuti ng gikaw. Adag sasao ti medyo adayaw. Niapong ko dayjay, kapitan. Busis na tinangag ko. Ala, umakan! Intayo arayatan! Apong, anya ka di tinapasama kada kayo. Apay adi kay nagawid ko, nagtudon. Ay, nagpasikil nga minti sa aka, kini nagtudaw. Intugaw ko na dito'y sirok ti kayaw. Hindi ko'an malambi na kaun. Ay, jakon mayundang nagiti saka, kiti lamin kaw. Pag-jacket yu pa ito'y jacket ko, kaka. Pag sinublatan da kayo nga ubaan. Ay, agyamanak, tada jacket mo, kapitan. Malaminak una yan. Ag-jacket kayo. Tanikas lang makatudtudo. Nasip nga titang-atang. Tidakis na, numaigalay ti mangubang agpababa. Ha? Ay, ad-adan adakdakas ti mapasamak, no kasta. Anya ti kuna, maray. Napanda kapitan, iji bantay, iti kastoy nga oras. Kapilitan Taim may nagpaarayat ni Cardo nga apo ko ni kakabitya. Saan kanupay nga min asimmangpet ni apong na? Anya nga min tinapanan ni bakit bitya iji bantay. Napan kanu nagkayo, mare. Ay, mabalin naabutan iti tudo ijay. Kat saanan nakaawid. Sapay nagalistidalan nga agpasalog no kasjay nagtudaw. Ay, imbagamon, mare. Narigat ti sumalog no nagtudaw. Ay, sapay kuma, tamasarakan daadagos ni kakabitya. Si Madji Bakal. Ay, umuna ka pare, ta usaram jebo ng mau. Kalyam ti pag-istipan asumalog, tapno santay amay igales ngagpababa. Ay, wala niya. Mayat gayam no mairamidan iti pag-istipan. Tapno saan tayo ang maigalais. Kasta ti remedyo, tapno saan tayo may pakayuskos. Aramatin ti utak. No kayat, ada pamuspusan. Aling araw din paray, tarugyak taggali ti pag-istipan ngagpababa. Tulungan na nga ro, dakar daw.
Una po ba daw? Ada bunong kumet. Awang mga mimbarita tayo. Iswa bunong langan Mabalinday tayo ng apagkali. Ala, kayon. Ay, anyat orasan. Ang awan da pailaang. Sapay kaslag tudo manan. Wen nga raw, rugyan naman ang ti agarbes. Ay, kasanun na agtudo. Ad-adda marigatan da sa pulan ni Bakit Bitya. Ay, saan ko maarong mag-asimbang at ngamin ijibantay? Kasano kat di namot ammo nga agtudo, mare. Ay, kasano ita, no di da masarakan. Uwin nga ron Uray kumamot no saan arabi Ay, agi na tayo pa itisirok ti balitay. Ay, nabanugak. Ay, sa anak putkit di unay amalambi na tanapos kulto'y jake mo, kapitan. Agyaman akmanan, kapitan. Iti importante. Makadanon tayo di barangay. Saan man nga agtudaw. Himbaglakit din. Tay di pinagawid ko ti aso ka nagawid, mait. Ada pagsaya ata na mahit no ada aswa na singpait. Saan lang akilaban ti paglaingan na. Nasingpit ti asaw, kapitan. Isuano sumurot kanyak iti papanak ka isurot kaw. Ay, mamati ka kaday ati aso kat maibilang agayam. Ay, uwan kapitan. Isuwa saan idaranggasan. Tapno di damait lumaban. Ada tayo matlangan dito balay, apong. Ulitak ti agyaman ka na kayaw, kapitan. Nakaginawa ti sakak. Saan ang nakas itay akasla agpasikkail. Sigurado anabanog kayo ngamin. Kaya natudwan. So, kasjay, agpasikilin aday, tasaksa kayo. Iimbaglakit na tama nagtulong kayo, kapitan. Uray rabi ay, imay dakbiniraw. Karbangan tayo ti tumulong iti anyaman apagkasapulan ti kabaranggayan, kaka. Kasta ko maamin na, kapitan. Managtulong iti anyaman ng kasapulan. Makainumak ka. Awan ka diti mabalin na mainom dita. Ay, ang dagayam iduldulin ko dito yatapay. Kaya't diyo kaday. Ay, kapitan, naimas ti tapay. Amaw ka na bayagasan ka nakaraman. Ay? Espesyal na ito yatapay, kapitan. Para iti espesyal nga opisyal ama nagtulong. Ay, unay ka data espesyal nga opisyalan, kaka. Espesyal nga opisyal no managtulong, kapitan. Ngamno saan ama nagtulong? Apay ko maasirbiyak iti espesyal at hapay nga. Oray di sana mo't Agyaman ak unay, kaka. Agyaman akmet unay kada kayaw, kapitan. Ken kastamot ken kabadong. Ay na, mayat gayam ti managtulaw. Tamayat itirik na, numapadayawan. Good job, Kapitan Kantatabadong. Mas nasaysaya at titumulong, ngamtay sika ti agpatulong. Ala sige, didan tinaggibusan ti may sapay apara. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffrey Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya nga tatar aramiden di paribadong dito'y bantay. Uray medyo adayo ak. Ket madlaw ko.
nga isudya kasla day kalkali na. Ay, kanya nga tada jay. Imposible mo nga agmulmula. Kitawan pa'y tudaw. Magango ti mula na ita, tanapudot. Ay, kanya nga day jay. Naggapwam, Inteng. Kaslang nabambanod ka. Kasla da pa kariribukab. Eh, napanak na nga la iti kawayan iji bantay. Imbag lang nga rami din akulungan ti manok. Ayan tinalam ngay akawayan. Eh, ada iji likod ti balay. Imayak iminom ta mawawak unay. Ay, gumatang ka mangkidi iti soft drink. Wen, mapanak. Ang sung batam, jay damag ko. Apay akaslang mariribukan ka. Eh, sana ka mariribukan. Mas dawak lang. No, anya nga tadya ikalkali ni paribadong ijay bantay. Ikalkali, kunam. Ay, apay ko mga agikali ijay bantay. Saan mo't apa nagmumula? Taagmula ko maiti ube, wano kayo. Apay nga tanga na yalis jay ing kalimi nga muhon idi kanit tatabadong iti si kiganti bantay. Nayalis timuhon ijabantay ko nam? Win nga raw. Nagna ka jay tanapanak nag-anop. Nadlaw ko nga saan matan nga ijay siguti ayan jay muhon. Sa dino abanda day takong kunam nga yan timuhon? Ijay ngay asidag ti chikaw ijay daya. Ni tatabadong ti kadulon ta ijay banda ti daya. Iso nga ta, tinangyales. Diya ka mo kita akman no pakibiyangan na nga alan iti bunga ti saba nga imulak iti masakopak. Ay saan ang mabalin a pakibyangan na ti mula ta saba? Nangina ti saba ita. Matanak man iti sardinas, Maray. Kaano ka di asumangpat ni Marituyang, kabadong? Ay, jakman mo iti daya bakbakitan. Di mo la sumangpitan. Nagapa kayo kaday, sakbay api manaw. Saan, mate? Naano sa mga asawa? Saan ko mga papain ni tuyang ka? Anya ka di tigagara na itinapanan na akabagyan na aya. Natayan, tinapanan na, Maray. Ah, isumat lagayam ay medyo na ibayag. Ay, kunak ano, kasaran tinapanan na. Natayan mo't gayam. Tinabam ka di ti may saasaba ijabantay? No tinabak di ada ko mainsangpat ko nga bunga na katawamat. Apay nga rod ngayon na taba? Asino tinang taba? Ay, madidi ato yan. Ada agal alan te saan nga mula. Inakman ag CM, ngumdiak ag padlaw no asino ti mapan ag tabtaba ijay. No makitam no asino, inta idarom. Tamaruwam ti tao nga agala iti di na mula. Inta pa'y ibagaday ta inyalis na amuhon. Ay una, no kayat na nga daapitan na agmula. Saan kat nga mula ti sabuela ti alalaan na nga. Ang kasano no rabi iti panangala da. Kasano a makitam no iti aldaw kamat nga agsim ako nam. Ay imbagta na sabat ka. Ada damagag paray. Anya ka diti damagan, Paray. Kanya di kalkalim iji bantay iti asidag ti daya iti kayo chiko. Adaya, mate. Ang mga no sa bali mo tinakita, ma. Limpyo ti panakita. Si kajay nakita nga da ikalkali na. Saan na siya kunak lang arudain? Saan nakanap-napan ni bantay, Paray? Na, apa ingat nga kastoy da ito atao. Nakitak lang nga doon. Ay, basta sika. Di kan aglibak. Naggatangam ka di ka dagito'y saba adipig kagawad. Inla ko kanyak ni kabadong, ana ata. Impaloom ko ta ilakok mo't analuong. Apay ka di aya. Addan natakaw asabami adipig ijay bantay kagawad. Kastoy mat kadadakkel day jay. Ada ka di nakita ya, wano atapan yu anang takaw. Saan mi mat nga rod nakita kagawad? Ada atapan me, ngam narigatan nga ibaga, tadi mi nga rod nakita. Ay, madi ati kasta. Namnamaam at baam. Ada sa balay, amang teba. No kasano nga ta maduktalan no asino tinangala? Kanayon kayo nga may na mapanidya kasabaan nyo Tapno masalamaan nyo, no mapanday tang agtatakaw. Kasanaw no rabi ang mapanagtakaw kagawad. Alangan nga daag bantay ijay kasabaan iti rabi
Day, papanam ka, day. Taimbarikas mo mat day takaluban mo. Ay, aramatak nga agala iti kawayan. Inak pa'y mga lay di bantay. Sige. Inak mo't ijay tiyendaan. Ang mga nuawanak tupay, inton sumangpet ka. Ay, tay paborito nga ron asid ang tigatangam. Tapno agsakit manen, tatumang mo. Ay, basit lang mo. Sabay saan ka na yun? Ay, makaamu ka. Ngaminton agsakit. Saan ka nga umanarang-ang Ay, saan mo ngamin nga ibagbaga nga sakit? Papanam ka day lakay. Mapanak man ijay kasabuan. Mapanak man ijay ta. Ang mga no adamanan mapanagtakaw iti sabua. Agyan ka pa ija medyo nalingad. Tapno di da ipagarop nga ada tao. Tapno makitam no asino ti agtatakaw. Wen, di ka agdanag buakat. Diyata ti ada ti panunot ko. No, ada makita kang agtatakaw. Ay, ang mga no pakiramraman ko nga tabaan. Ay sana. Intala idarom ka ni Kapitan. Tamultaon ni tinangina. Saan mo atubaan akasla sa ba ako nam? Di pa'y pagbaluda na ti pagturungam. Adamat agtabtabat ti sabay ti asidag. Ay, agarudo kak man. Ta kita akno asinuda ta. Oh. Ay nagadupay matisiit. Ay! Si kagayang mantiagtaktakaw. Tatabadong. Kaya't mo tatabak tabukot mo. Ay, nakalayat ang tibunang ko. Ay, kukuha na ito yung sabi. Kasano ko mga kukuha pat imulak dita? Di kukuha. Masakupak na ito. Iso kukuha amin na mula na. Agkabaw kan sa matan. Agtakaw kapay. Kasano ang masakupam kat adabadeng. Ijay ni. Ay, uray partengan ta. Ti ayan timuhon. Na. Nung makita ta ti masakupak. Kaya ti masakupam. Ay, no kasta si katinagyalis datay muhon. Tapno idenden mo gayam iti badeng. Ay, awan tinyal alis ka. Apay ko mga ialis ko ngay. Kukuha na ito. Inyalis mo. Eh, Kukwak dito yung gaijay. Ay, saan ka nga agbibigbig? Diyas kay kang alakla kaya. Anya ti pagsubsubangan nyo kukwak, ha? Adak pa'y la ijay babae tayo nga magmanggag ko ti rekyeryaw. Ay, diyato'y agkabaw nga lakay, kapitan. Agasam ta inyalis natin mohon. Sana ibaga nga kukwa na kanudag ito imula may kanibakat ko nga sabuya. Adan to pa natabak at di kami mat nagtabtabla, kapitan. saan ko ngay nyal alis pare? Mulak na gitoy. Kukuha na ito. Ayan ngay nga ron, ti kung kunayo anayalis muhon. Ay, umay kayo, kapitan, ta isurok. Hintayo iya nga buwan dia. Nayalis ti mohon, kunak tumat. Oh, diyato'y man. Ijay, ti sigud nga yan na. Ngam inyalis na kapitan. Agas ang mga tinangyalisan na diyato'y nga tao. Nag-adyayo. Dito'y di nakita nga da ikalkali ni pare ba daw. Anyat itenta na mitay mo nga, kapitan. Ay, inyalis mo ka di pare ba daw? Apay ko mga ialis ko ngay pare. Di na mo, tilablabidin na day tataaw. Isaw, ti agkabaw. Diyato'y nga lakay ti agkabaw. Eh, Ay, idarom ko pa iti panang taba na iti sabami. Isulakin diti ng taba ijay maysa. Ita, inulit naman ang ti agtaba. adda pa managnag mo, asyak ti kung ko naman ang tiba. Imbaga ni kagawat ko ng panibakat ko. Nga diin, lakom kan ko nga dipig nga sabah. Ay, agawin tayo, kat umay kayo di barangay hall. Sulbaran tayo ti parikotso. Enteng, saan ka di ako nam ngayon kamangala iti kawayan? Ayan nga iti kawayan nga inalam. Ay, jak nakalata nang kung agap apada pare ba daw. Kan bayong Anya, apay nga agap-apada. Jay nakitak iti nga day kalkali ni pare ba daw. Inyalis na timuhon iti nagbedengan da ni bayong ngayong saan nga umamin ni pare ba daw. Nagloko na pari badong, nuyalis na timuhon iti nagbedenganda. Ay, imbag ta si mga atak adagos iji bantay. Ay, ang mga nagtinagbatdan. Ay, puno ka di nga dain lako kan ni pare ba dong asaba adipeg kagawad. Wan, Kapitan. Nasaumot ka niyak ti asawa ni Bayong anatakaw ti sabada. Makipin na pilit ako kwa na kano ti kasaban. Inyalis na lang mo ti mohon ta kayat na atagi ko ti kasabaan ni Bayong
Anya mo tinaknakan ni Kabadong, ta kasta ti naramid na. Iso ako na ni Bayong pagkakabawan ka nun ni Pare Badong ti agtakaw. Ah, ada ayamot kasta. Pagkakabawan ti agtakaw. Ayan na ngay, dahil abayong pengawan pa ilaeng. Ay, urayan tapay basit ni Bayong Ta adayo ti balay da dito pare. Ay, madamag kuman. Apay ngamin nga inyalis mo ti mohon, ken apay at tinabam ti sabada. Pati ka disi ka, kit nakurang kay ti panakaawat pare. Kunak ngawan ti inyalis ka, ken mulak dagiti asaba. Itilintag. Awan ti kabakabagyan, ken kumpakumpari. Iso nga inton umay ni Bayong ket mapanagnakan nga iso ti agsasao iti pudnaw. Ay, pasensya pare. Ay, basta awan ti inyal alis ko pare. Makuna ka di atakaw, nukukwak mo tinalak. Ay, ulitak nga ibagakin ka. Nakita ka nga da ikalkalim iji apasay. Ay, sana siyak tinakitan baray kung nagtumay. Awan ebidensyayo iti pagpabasulo kanyak. Awan ti saksiyaw. Kabadong, sa dino ka di tinagtebam iti saba nga inlakom kanyak. Ay, kit ije kasaba ka maray. Alangan nga ije kasabaam. Wino kasabaan ni pare intay. No ngay kidawan ni Bayong nga ingka isuro tinagtebaam iti saba. Ada ka di maitudom akasabaam. Kit ije nga rod kasabak. Jak man amo kada kayo. Agpapada kayo asa na makawawat. Tada kami pa'y kiidain ti sana makaawat. Saan mo ko mga urayan na dakdakas ti mapasamak. Risotan tayo dito'y barangay saan kat nga ije kurtay. Awan mo't ebidensya kinsaksiyaw kontra kanya. Darasam ti magna, tamangan no adada ni dya barangay hall. Bayam da diyang alakay badong ag uray. Kat kasanunda kapitan kanti kagawad no adada ni jay. Kat maawatan di ata nagadayo nga raw ti balay ta. Saan mat akalsad at ipagnaan ta? Nangalaan mo't ngamin nila kay badong ti rason na ako ka na ti imula ta. Iso nga raw nga ibagbagak nga akabaw da diyang alakay. Di naamot lang lawatan na dadyay. Kasano nga ta no ayunan ni kapitan nila kay badong takumpari na. Saan nga mabalin deta? No kasapulan nga yulik ti Jerome ija korte aramidak. Ay, nasaya tadakan Bayong anya ti ibagam ita. Ti kang runaan nga nadlaw ko. Kat ti mohon nga da iti asidag ti kayo nga tiya ko. Kat naiyales nga kapitan. Inyalis mo ka di pare. Apay nga ibagam ako kwam dagiti sa bakit mula na kanumay. Saan ka day? Nga amin amula iti masakupam, kit kukwam. Kasano ang masakupam? Kat masakupan migarod. Da kami ti nagimula. Iso nga amumin o mano nga poon ti sabada dyan nga inmula mi. Inmula migarod. Inam apulo amin da dyan nga poon. Wera ti si ina. Manumit api noon ti mula da jay paray. Kasta mo ta paray. Kastoy nga rod ti aramidan tayo. Intayo ayaban ti sorbia or ta irelocate na dagiti mohon. Ta maamuan no nayalis ti mohon. Ay, umanugo ta, kapitan. Itamat lang. Intayo di ta kung kunayaw nga sorbior. Ngam, madusa wano mamulta ti tao nga agam-gam-gam ti saan na nga kukwa. Una. Da sungsong batan ti tao iti lintag no mangyalis iti mohon. Adda rukod amasurot. Ay, aguray kayo mo ta. Mabalin tayo mo ta pagsasaritaan day takay. Sige. Pag utem man ang dagiti mohon nga inyalis mo, ta isublim nga ikali iti sigod ang nakaikalyan na paray. Kani karim adimon ulitin, ti mangyalis iti mohon, ta umanay apakadusdusaam dita. Ay, uwin paray. Saan kon nga ulitay? Saan ay? Ay, tatabadong! Madingamin, timang loko iti pada a tao. Ala sige, dinan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffrey Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. At da kanumot agasawa nga agab-abang di tabalay da kanor di talaod. Nakaamuamot. Dayta nga ron ti imbaga kanyak ti kaaruba daan ni Carleng. Anya itano ada agab-abang. Imbakid da, tapno adamot agbayad iti binulan ka ni kanor. Ay, rumbeng ama-amuam no anya ti kinatao dagiti ganggan na et. Amum ngay, no managdakdakas dagayam. Ela, magibaunak iti tano na mapanagdamag no anya ti kinatao dagita akong kunam. Rumbeng laeng. Amangan no dagitakat at dagayam made apalimod da. Anya kaya't mo sawid. Amangan no managdakdakas da. Kat adda tumulad kadakwada. Masapula na saya at kadagiti amin na tao ditoy. Tapno na saya at damat kadata. Amo mataganggan na ita ditoy. Imbaglakit di, tada nala ka apaabangan abalay ditoy. Kasano nga dinala ka, kat away lang ditoy. Saan mo ta napinta sa balay? Mabayag ta ka di ditoy? Depende. Into na damagayom ta ditoy. Ditoy tan nga ituloy ti sigod nga aramid ta. Wena, kasano nga iti panagbiag ta no awam mo pagsapulan ta? Agano sa 5-8. No adan tumagayom ta lalaki ditoy. Awisak ida nga umay agbibinggo ditoy. Kastamat ti aramidag. Masapul alimad. Taawan sa kanumat ti agsugsugal ditoy. Si kansamit ko na adang agab-abang di tabalay da kanar. Wen kaka. No kayat mo, kit umay kay di pag-abangan mi nga kasawa. Ada na imas nga arak jay. Ya, arak ko nam. Nabayag ka, adya nakaraman iti naimas nga arak. Umay ka, tapno makaraman ka iti arak. Aliman nga raw, umayak, iti balay da kanar. Awisin tamad ni kakakanor, ta makiinom ka data. Ay katintang haro din Sigurado amayat da jay. Naliday nga mingkay, tiyag may maysa, tada na panan ni tuyang ka. Asawam ka di jag nagan iti tuyang, kaka. Way, nasawak. Ngamawan ita. At nga min na panan na. Apay nga, diwor-diwor ti panagnam. Nabantek ka? Ay, sana ka nabartek pare. Oh. Nakainumak only. No, iminom ka iti arak, at madinti pagnam. Kaawatan na surtekan. Tinabartek, kat saan na makabigbig. Angam siya, mabigbig ka pa mo pare. Si kapay lang ni Andres, akong pare, kapitan. Kanya nga Andres at tang abam? Saan kayo din nakamkamatin na kati babae iti balunay? Kit Andres, tikas jay, pare! Nakita ka nasuron itay ni Kapitan kan ni Kabadong. Apay ko maamasuron ngay. Anya ti kinasuron na. Nangag ko nga imbaga ni Kabadong nga Andres ka no a Kapitan. Ta kabatam ka no iti balunat. Na, sasawan mo't day jay apari badong. Ti Andres kat under di saya. Iso amin ti mga ramid iti trabaho, tanaturay ti babae. Saan mo mat nga ipatrabaho amin ka ni Kapitan ti trabaho iti balayaw? Saan ka day maray? Ay, wen. Irwar ko laang mat ti balunat, no saan nga umno ti aramid ni Enteng. Angem no husto ti aramid na, nakadulin ti balunat ko. Mayat gayam dito'y kabildatan ang nagkamangan ta. Awan makitak a pulis dito'y. Iso na lang, tasan ta pa makalako itilako ta. Kasi nung itilakuan ta dito'y. Masigurado ka dita ang mga aramatan da ito'y lako ta. Imbagam ko maijay kainumam alakay, amang guyugoy iti kadwa na nga umay dito'y. Imbaga kon, umay na kanumanan itong rabi. Irwar tanto ti card bingo.
Ada porsyento ta kadag iti mga abak. Uray basit lang ti alaan ta. Maurnom to. Ingat ka ano nga tangaglimlimang ta dito'y nasilunak akabildatan. Ada ko maubing amay baon nga gideliver iti lako ta. Ngam adayumat dagiti parukyano ta. Sinalbag tumot na gidya apan nakabagitilintag amang sapsapul ka na ta. Sige, agbibinggo tayo. Kabayatan nga agbibinggo tayo. Ada babasit dito asigarilyo binilot. Nabaglo, ken makaagas detoy. Mayat daytoy no napuyatan kayo. Direk na ayo, kaslasan kayo ang napuyatan. Makapasaranta daytoy. Amin tayo, ket padasan tayo met. Tapno mapanak na kanyo ang mayati laklako mi asigarilyo. Padasik mamangarad, bareng malipatak ti kawan ni Tuyang ka. Padasan lata. Mapanak na ka mapudo ti pagbagak. Makaparagsak na iti akita ti sigarilyo. Bata man iti kape ka nasukar, maray. Apay akas na ti churam ka ba dong? Nalablaba si timatam. Akas kala na bartek at bigbigat pay laang. Naginumam ka day. Apay, nalabasi tayo, mait, maray. Kasano kumana kay inumak, kit kariring kaw. Umaya nga rod gumatang iti kape ka nasukar. Kasla ka nga rod na bartek iti panagkitak. Mitad mo kidin tikat katangag, tinaag kapain. Kasla na magaan ti karabukob ko kay. Mabit laag ta ikang ka. Ay, nagadula kaya damdamag mo na yamaray. Nuintad mo kuma, dinalpas. Oh, ato yun na nawato mo. Ala, ilistan pa lang, tanay, awan ti kwartak. Ay, awan pa'y ti utang, kabadong. Bigbigat pa'y laang. Ay, uray bigbigat, awan pa'y nga rod kwartak. Bigbigat akas lama di ti aldaw mo marikwanang. Ay, ni man kabadong, maray. Bigbigat, akas la na bartag. Nalaba si dagiti matana, akas lag laladot pa'y. Aglaladot, kunam. Kunana, agumatang iti kapi kan asukar. Idi inyawat ka, dinardaras na mo't tiping manaw, ilistak kanaon. Saan ka di akastan ni Marituyang nudaduma? Ay, namin adon nga inaramid na kanyak ti kasta, maray. Sa bahali ita ti madlaw ko kan ni kabadong. Apay nga taan nalabasit dagiti matana. Saan nga ta nga agkamata? Uso samot ita ti sore eyes ako nada. Kasta nga ta, maray. Agkamata nga ta nga agpaisaw. Iteng, nadamag ko nga adda kano agbibinggo ije balay da kanor iti rinabi Nakaamuam dita. Asino ti agpapabinggaw? Ni kadikador. Ay, anya nga iti amok. Masapul adok talem no pudno tinadamag ko. Saan arumbang aday taasugalan nang runa no adda ubing nga agbuybuya wenno makisugal. Ay, aguri ka. Mapan kami to itinalimod ka dagiti tanod ka. Mapan kami iti rabi Sayang tawan pa ni Kwarog. Pimanaw manin. At damot ti daduma at anod. Isuda ti kadwam. Ay, wala talaga. Akasta. Masapol adi da amaw. Mapan kami no iti rabi Tapno mapanagnakan mi. No pod no tinadamag maw. Ay, saan damot siguro nga ibaga no saan apod no. Saan mo't nga ulbod ni Maria, tapno agipadamag iti saan apod no. Imbag, nasabat ka man daw. Ada ka di manan paayam no rabi Tagawi sak iti kakadwa tayo. At naganas no adu tayo. No adu tiyag tayo. At adu matiyabakan. Wala ang agpaisaw. Mala, umayak inton rabi Ado ti awisak kakadwa. Namnamak nga adu to ti kakadwa minton rabi. Magisagana ka tayo na banglo a sigarilyo ma. Ariglado. Mangbilotak iti ato. Mayat niya agpaisaw. Uray basit lang a sigarilyo nga nagganas. Kung nagtumod nga minkan ka. Sana nga gululbot. Nadama ko na si dagkakano iti dahi agang ganaat. Kat di mo pa'y am-am mo tipod no akin na tao na paray.
Umapal ka kaday, takanayo nakapainuman iti naimas nga arak, paray. Sada dayta. Kilatisan pa nga umuna. Sakbay makikadwa ka kankwana. Nasingpay, kinalang ang makigayam jay tao. Sa natilat atapan. Palpalagipan ka lang. Kumparita. Iso adya kaya't maisagmak ka. Ay, saan nga ubing abasit, paray. Ang Muktar Aramiday. Sabi ko ma. Tawan to ti pagbabawyam. Kapitan, nadamag mo ka din ti mapaspasama kasugalan iji balay da kanaor. Nakasarita kung dagiti kakagawat kan tanaw. Mapan kami doon rabi Angam diyo sasawan. Inton rabi ti ipapanyaw, Kapitan. Sapay kumata maranaan nyo ida. Jak ipalubos ang makasursuro dagiti ubing iti sugal. Awan nasayat nga itdenday ta. Mas dawa ka no asino tinangi dauloy tinayta sugal. No asino man dayta. Saan nga agbalin kanyak? Saan ko anagan tinagan ka? No jak patiliw dayta ataw. Napan ka din da Kapitan iji balay ni Kanaor, Maray. Napandan, Maray. Ay sapay kumata makita na dagiti ibagbagad ang agsusugal. At dapay kat atap ko, adya agab-abang ti agpaspasugal. Ay day tamot nga rod ti atap ko, marikwanang. Kaya't kumot magupod day ta sugal. Ado nga minti maiwawang nga ubeng. Nupod no ti atap ta aday di agang gana tinangirugrugay, ay nasaysaya at apumanawan di ti kabildatan. Ay katuan tapno saan nga iso ti mangisong-song iti sugal dito. Sus! Agpay sugayam ti ibagbagadaba ng kagawad ko, anak. Ay, awagak man dagiti gagayam ko apulis ta umay da dito. Adeta. Hello, sir! Kasapulak ti kadwak dito. Ado ti agsusugal. Ken ada pagdua-duaan ti gunggunay da dito. Uwan, sir! May saagang kandait. Agasawa da. Sige, sir. Urayan kayo dito kurbaan. At dada iti may sa abalay. Sige, sir. Babay! Ingat tayo dagiti imayaw, no diyo kaya't nga dadakis ang mapasama. Paray, dang. Apay may kanita. Saan asyak ti pagdamagan nyo iti kasta? Da kayo kidya. Apay nga ada ti bingo cards. Ken babasit abato iti lamisaan. Ay, ayam kami lang mo't paray. Ken, apay da kita kakadwa man pulay. Agure ka. Apay anabanglo ti asok nga agad diwara. Ni pare, talaga anabanglo kami amin dito paray. Amuyo ka di asap sa pulan gayam dagiti pan nakabagiti lentag, dagiti agasawa. Pusher gayam dagita. Ha? Anya? Pusher? Amin kayo mait ayuser. Matiliw kayo. Maiparit dagiti binilot da sinigarilyo yung. Karaman ka din ni Kabadong, naristar dagiti pulays, Kapitan. Wen, para iti investigasyon kagawad. Amin da. Adang amin sigarilyo da maiparit. Saan ka di akin na sa umpay idi ni Kabadong nga adaywan na day di atao? Natangken beti kutit na. Barang ano saan unay anadag senti kaso da. Ta nabiit da pay met anak ikadwa iti dayjay taaw. Ay, may nagpakni diti kabildatan ngam ha. Natiliw mo lang. Di ko na dangarod. Adda matatilintag. Itay, anya tinapasamak itinapanan nyo? Pudno gayam tay atap mo adakas dagiti agab-abang iti balay ni Kanaor. Ay, kunakon kay. Isu dati agpaspasugal? Saan la sugal? Agus usad da pay gayam iti maiparit bulong. Na. Binilot da. Sada agsisigarilyaw dagiti nadanon may. Ay, isu siguro nga may da nagpakni dito barangay tayo. Saan nga kamkam mali dagita amang kalaban kanyak? Na. Ay, may samot ni Pari Badong. Pinaramanan dalang iti arak. Ang napanmatan nakisugal ijay.
Kan nakiaramat meten iti maiparit a bulong. Kinasaok pa idi aliklikan na jigang ganaet. Hanggang ibaga nakit di nga umapalak ka no? Ay, anya ngay ita tinagbanagan na. Bagtay may ka dito'y presinto pare. Na-drug test kami amin. Ay agyaman kayo, ta saan pa'y anakaro ti panagaramat yaw. Nudi kayo natiliw adagaws. Ang mga nunakdakas ti mapasamak yun, ta maigumon kayon. Pagyamanan kalat ta pare. No dim ngagak ko ma. Awan ko matay-tay. Agpaisuti ko nam. Asaan nga agtalag adagos iti ganggan night nga agin sisingpay. Good job, Kapitan! Ket si Kamat tatabadong, dumngag ka kan Kapitan Enteng. Ala sige, didan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofre Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.